Croeso nôl I Galwch Acw, y gyfres sy'n dod â 3 dysgwr, sef Mary Steele, Tom Trevelyan a Noriko Vernon, a'r tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn at ei gilydd I baratoi pryd 3 chwrs I gyd yn Gymraeg. Tom, mae'n edrych fel bod y gegin yma wedi bod yn le prysur iawn y bore yma. Faint o'r gloch nes di ddeffro? Yn un peth da chi'n garedig, mae'n edrych fel bom wedi ffrwydro. O'n i'n paratoi llawer o pethau neithio. Ac wedyn mynd i'r gwely tua hanner nos. Nes I effro 4 o'r gloch. 4 o'r gloch? Neu dipyn bach mwy yn y cegin, mynd yn ôl i'r gwely 5 o'r gloch. Wedyn I fyny codi 4:07. Right. O'n i'n disgwyl I bob beth mynd fel watch. Ond nath o ddim. Felly, Tom yn dweud bod o'n codi'n gynnar. Oedd wrthi'n y gegin erbyn I chi gyrraedd. Sut siap oedd arno fo bryd hynny? Wel, dwi'n meddwl oedd ti just yn dod dros y panics pan gyrraeddon ni, felly oedd ti yn dod allan o'r panics yn dweud ti, achos oedd pethau... Panics? Yn dechrau dod i'r... Roedd deleth yn graig yn y tŷ ar bryd. Roedd popeth yn mynd o'i le. O'n i'n gweiddi, Deleth! Achubych fi! Dwi wedi cyfarfod Noriko a Mary yn barod, a mae'n rhaid I mi ddeud, maen nhw wedi gweld y fwydlen, maen nhw'n eitha cyffroes, ac yn edrych ymlaen yn fawr iawn I flasu y bwyd. Os ydyn nhw'n fodlon arbrofi, dwi'n fodlon arbrofi efo nhw. Wel, mi fydd y cyfan yn mynd ar arbrawf yn weddol fuan, achos dwi'n credu bod Noriko a Mary ar ei ffordd. Ar y ffordd? Rhan. Oce. Croeso bysedd. Dim heddiw, Dom. Noriko! Falch o gwrdd chi? Wel da, Tom. Wel da, Mary. Falch o gwrdd chi hefyd? Ti'n iawn? Wel. Tipyn am hwyrach. Wel, croeso I chi gyd am ginio. Wedi bod fel rofl byd, trydydd rofl byd trwy'r dydd. Beth sy'n gen I yw pod stickers. A dyna pod stickers cig ac amrywiaeth o pod stickers llysieuol. Dwi'n yn siŵr gwaith beth sy'n yn yr un ohonyn nhw. Mae'n swnio'n iawn I mi. Oce, triwch. Cadwch ymlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Cynhwysion cyfrinachol. Cynhwysion cyfrinachol. Dyna'n blasus iawn. Blasus iawn. Dwi'n hoffi cwrs cynta. Dyna gioddau'n yn Japaneg ac yn y blasus iawn. Fel mae mam wedi wneud o'n Japan. Ydy gyoza fel? Gyoza, ie, yn Japan, mae gen ni yn debyg y peth. Ydyn nhw'n debyg Yn debyg i'r rhain? Yn broses iawn. Yes, yn diolch yn fawr. Yn ti'n neud o arbennig. Dwi'n hoffi dimsum. Dwi wedi cael dimsum yn Hong Kong ychydig o weithiau. Dwi wedi mwynhau dimsum. Yn enwedig y dimsum efo cig. Ella mae'n rhaid I mi mynd I orffen y cwrs nesaf. Ti di blasu'n ar eich llysieuol? O, ia. Os da chi'n clywed sŵn od dod o'r cegin, paid y ffoni. Ond cyn I ti ddychwelyd, wrth gwrs. Wrth gwrs. Mae yna gwestiynau fan hyn, fel da ni wedi arfer I wneud. Felly, maddeuwch I fi am bwyso ar draws y bwrdd. Ond, Tom, dewis 1. Ydy Tom Trevelyan
y dyn mwyaf deallus. Na. Pwy yw y person enwocha I chi gyfarfod? Nia Parry. Neu, Francis Crick. Francis Crick oedd yn darganfod o DNA yn Cae Grant. Fo oedd y dyn mwyaf dylanwadol. Dwi erioed wedi cwrdd efo. Mary, beth amdana chi? Wel, mi es i'r ysgol efo Lynn Davies wrth gwrs, ond 2004, mi nes I gymryd rhan mewn rhaglen ar y teledu efo Melvyn Bragg, a mi nes I fwynhau'r brofiad achos mi oedd yn dyn neis iawn. Noriko. Pan o'n i'n dechrau dysgu Cymraeg, yn ffodus, yn lacus iawn, o'n i'n gael athro arbennig. O'n i isio gweld eto Ioan. So felly rwan, wel, dwi'n hapus I achon yn gweld Ioan eto. Yn ffodus bydd o bosib 20 munud tan y cwrs nesaf. Pam, ti'n mynd allan I siopa neu? Wel, nes I anghofio roi'r QR yn y pub tea. Na, o'n i'n meddwl. Mae hi'n dawel. A dwi ddim wedi clywed sŵn od yn dod o'r gegin eto. Eto. Dyn ni arbu gair draen. Yndan. Dwi ddim yn gwybod os ydy hynny'n beth da neu'n beth drwg. Os ydy wedi oeddi, mae'n hawdd roedd fo yn ôl yn y meicrodon. Wel, QR rolio o gwmpas stwffin bara lawr cennin a limon, ac bara plank o 3 math o flaw. Oh, right. A llefrith fresh. A llefrith fresh. Ie. Diolch yn fawr. Nw'n hawdd. Don't worry. Mae QR yn flasus iawn. Ydy o? Mi oedd y QR yn dynner iawn ac mi oedd y stwffin yn flasus iawn efo cennin a lemon ac yn y blaen. Mae'n tanner. Mae am dynnu iawn. QR brysys iawn, ond dwi isio gair a recipe o Tom, achos dwi isio coginio yr yna. Yr unig peth dwi'n hyderus am yw pwdin. Achos tartatan ydy'r unig pwdin dwi'n gallu. Ac os dwi'n hyderus, mae'n rhaid I chi troi'ch llestr o gwmpas. Wel, dwi'n ddim yn mynd I wneud o yn y gegin, dwi'n mynd I wneud o yma. O flaen chdi. Tom, dwi'n newydd gofio rhywbeth. Mae yna un eitem arall. Ti heb ddod allan y tatws. Perl. Foes bach. O'n i'n gwybod bod rhywbeth ar go. Waw. Da chi eisiau bwyta fo? Wrth gwrs. Wel, pan drwy gen I anghofio cacan nionod. Cacan nionod? Ie, sy'n heiniau o cacan a tatws yn cael eu coginio yn syml yn y popty. Mae tatws yn flasus iawn. Flasus iawn. Wel, dwi'n hapus bod Ioan wedi cofio'r tatws achos mi oedd y tatws yn dda iawn. Tom, gai ofyn, pam
wnaethoch chi benderfynu fynd ati i ddysgu Cymraeg? Roedd dadaeth yn Graegi yn dysgu Cymraeg yn 2004. Felly, es I gyda hi, jyst I cadw cymni efo hi. Ond ar ôl 6 wythnos, ges I fy magu ac dwi ddim wedi edrych ar ôl. Ydych chi'n teimlo fel person gwahanol pan ydych chi'n siarad Cymraeg ta? Wel, dwi ddim yn meddwl dwi'n yr unig un sy'n profi hyn, ond pan dwi'n siarad Cymraeg, wir, mae gen I personoliaeth hollol wahanol. Fel Saeson, dwi'n bit of a wimp, really. Ac fel Cymro? Caled. Sut mae Tom yn teimlo erbyn hyn? Mae bob peth yn mynd yn iawn. Wedi mynd yn iawn, ond yn fwy amateuraidd nag o'n i'n disgwyl. O'n i'n disgwyl popeth wedi mynd fel watch, ond nath o ddim. Mae rhywun yn gallu deall hynny, achos mae yna lot o waith wrth baratoi pryd o fwyd fel yna. Mae'n hawdd I coginio bob un o'r disglau. Ond y peth sy'n heriol yw gwneud nhw I gyd ar yr un pryd ac cael y bwyd ar y plat yn gynnes. Oedd y bwyd yn iawn. OK, iawn. Diolch. Ond beth sy'n braf hefyd? Just to checio. O'n i'n edrych yn fyw dylygau wrth i chi deud hynny. Dwi'n deud y gwirionedd. Pwdin, tartan, efo hifenia Tom T. Ia, dwi'n gwneud hifenia, ond y peth yw efo tartan. Os mae'n beithio, mae'n gollwng allan o'r plat arall. Os dydy o ddim yn gweithio, mae'n rhaid I chi gwisgo o fel hat. Felly dwch yn ôl ar ôl yr egwyl I weld os bydd Tom yn gwisgo'r tartan fel het neu beidio.